Destê Mesîh ser we re be hûn çi dikin çi nakin halî we çi we em kê îro ser meselê qutkirinê dora em kê deng kin wê qut wê dornê qut dikin li Efrîn fa min kê dû pêrek min kê ew kiribû min kê vîdyo daxistiba lê ez nexweş bîm xetê bê xwedê wan nedixwest wê dora min daxista me kê or bi heriyê xistiba ser û em hêdî ne û em ew dikin fa erê. Edorê zeytûnê di Kitab-ül Muqedes de me re dibe nû remzek e. Erê û ew ê dixwe jî pir in e. Dibê Remzî Siftah selam yanî silometi. Ê didiyê hikmê. Ê sisiyê îzdîhar, sihha, nasr, îstîqrar, eltmi'nîn. Erê ev no giştek remzê dorê zeytûnê in. Feqet di kitabê ew ê de Încîlê de feqet di ti derdin de tu nabînî. Xwedaxê Mesîh jî hew telemîzê xwe vakum dibîn, diçîn êkê li mêkin, diçîn ku derê, diçîn Qirocî dorê zêtûnê diçin û derê û li mêde kirin. Hûn încîlê vekin her çor încîl mutefîq in ser vê ewê. Qisatê Nûh jî hûn kanin ji xwe re bixwînin ji încîlê wê ji Tewratê. Erê di wir de jî Nûh piştî de wê tofano çêbî û der erê Nûh jî qumrîk şand û hew qumriya çî û çi hûna bi xwe re Ew şiqin, şiqinê ewê dorê zêtînê şiqin hûna fenûh zanî ino xelas ino ino xelas wê ava güçî leno Xwedê derf kir tofan çêkir behr kî ser erdê ke û baran û der û wena kî erê erê fedaxa wê qumriya hat qumriyê sipî temam ewê Îsmaîlê ke wena hûnê niba ser şaşê wê bînin Doxê awa dî xilas wî fehm kir nerî mustehîl e qumre di bin ovê keve û şiqin hûne were mustehîl e fe çû şiqin li ser erdê dît ra kir û got fe xilas inu Nuh tekîd kir inu erd ziya bî. ومن ثم يرمز السلام إلى الحمامة تحمل غصن الزيتون û wê qumriyê ew wê غصن الزيتون şiqinî darê zeytûnê di dev de fe hewa yanî رمزيا ده إنه سلامته لذلك صار غصن الزيتون شعار للسلام وعلامته وكذلك شجرة الزيتون علامة تشير إلى النجاح والبركة أري البركة الإلهية مزمور 58 نگاه آیات سر شاشه داریم میکنش خورو بسکنینن و بخوینن. أرميا 1 2 6 وهوشع 2 4 6. وعندما تتقدم شجرة الزيتون في العمر تكسر من حولها نباتات الزيتون الصغيرة النايمة مزمور 128 3. أري وقد كانت النساء أري تتزين في المناسبات أري داغ بر مناسبت در چه دبین و چه دکرن جنا او چه دکرن تاج چه دکرن ببنن سرسری خواه تاجاجی شقنه داره زیتونه بی انجیل به مرة به وحتى انجيل ويجج مرة ولده. ويتم استخدام زيت الزيتون في زيوت الكنيسة حتى زيت الزيتون الكنيسة ده استخدامه كرن كما يذكر في العهد الجديد في علاقته بحياة المسيح. نقارطة آياته بوادم انه علاقات المسيح وطريق زيتونه وزيتونه يعني شبه هاي آيات برنا اره فإنجيل متى 21 1 و إصحاح 24 3 و إيه 26 آيات 30 وإنجيل مرقس 2 1 و إصحاح 2 3 3 و 2 4 26 و باشا إنجيل لوقا 2 9 و 7 21 و 7 22 باشه جی بیست نه 22 39 از جوارا دوباره بکنم و آیات نو کارش خورا یک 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 بخوینن. اون سر حیات مسیح و داره زیتونه و در و چه او گنده بهفته رو هب او این دبینن داره زیتونه ده کتاب المقدس دو پر مذکوره و رمز جی رمز السلامة و داره و کی مجوار اول دایی و کی این دبینن جی نقل عفرین اذا مسلمان شام گینده داره زيتوني لا تشتك بعض من التين والزيتوني وبس وهذا بين وانا مسيح اما تلاميذه كم ذكر ودتشو قريش راجي زيتوني والور لما يذكر يعني بنا رأى تخو داره زيتوني شام مسيح بهايا تخو مسيح داره زيتوني حز فوكي وديت وكي وبيست ف گرک ملتی ما کرمانج خورا ببچش. Lano pirek hene heta nika hatine ji ber dînî ereba va dîfa dikin, ji ber ereb va dîfa dikin. Ev ne ereb in, ev dînî gêndiya ye xelas. Dînî gêndiya, damîrî gêndiya xelas vê tiştî jê re qebîl dike, vê tiştî jê re dêle û ew bike û xelas dora xwe dikin, der dikin. Ê me em nikarin piştî vê tişta me di kitabê Încîl de dî darê zeytûnê wana wana ye û Mesîh wana kî kir bi darê re û wana bî em nikarin. Em nikarin em darê zeytûna xwe dikin der bikin, em nikarin tiştî pîs bi darê bikin. Erê fe gerek miletî kirmanc ji xew re bibe. Ji vê dînî vegere, ji vê dînî dûr keve. Ev dînayê ke we xira bike. Ev dîna dorê zêtûna xwe dikin, xira dikin. Bi navî xwedayî xwe ava çi xwe jin îxtîsab kirin, çi xwe tij dizîn. Yanî ev ne xwedanê dînê ne tu. Tu kirmanc î, te wîrasê vê dîna birî. Kolkê te bi zûrê şîr bîn misliman. Bes gerek tu tişkê xwe sahî bike û li waqî binêre. Ez karim çi xwe ayet bi te dim. Wê ayetnê wanê ser serî kolkê te hatine meşandin wekî Tewbe 29 dikanê bixwînê. Wê dana em gî Zeredeştî û Êzîdî bîn û Mesîhî jî bîn. Erê qismek çûçik belkî Êzîdî bê de gî Mesîhî bîn. Wê ayeta ser me hat meşandin û em gî kirin misliman û me jî wî rasê bir. Fe Yesû el Xwedê Yesû el Mesîh şand ser erdê me neheqê gunehê te bide, te ji cehennemê xilas ke. Û îmanê te bi Yesû el-Mesîh te xilas dike, lano Mesîh xwîna xwe ji ber te virjan li ser selîbê, mane tu ji vê gunehî mezin xilas bî, lano tu gunehkar î. Erê, fe îmanê te bi Mesîh te xilas dike û bixwîn, dua bike, îze Mesîh doxrê, bila Mesîh were pişê te, çi tişt ser dilî te heye ji Xwedê bixwaz û bi vê ev vê tiştna jî bi navî Yesû el-Mesîh ji te dixwazim û bes wano kê, wano tê heqîqetê zanibe. Ez dixwazim ino tu bi xwe bi Xwedê re dayekê ji xwe re Încîlê bixwînî, Încîlê te tune dikane ji me pirs ke der ez xwe ji te re hediye bişînim û bes wano. Fa miletî tin jî aqlî xwe vekin, dilî xwe vekin ji Xwedê re û bibînin heqîqetê û yekê ji vê xerabtir jî bibe. Manê hûn zanibin û saeta we giya xweş.